Saluton carai kai bonvenon al nia nova episodo. Hodiaŭ mi retkunvenis longa tempe. Kaj do mi ne havas ion apartan por montri do mi desegnis ion kion vi povas nun vidi. Kaj se vi ne vidos tion, tute ne gravas. Do, ni turnu nian atenton recte alla medito, restu con ni, cun meditu con ni. Dankon. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi parton de la necrologo pri Vavo Ho Trumpeter, kiun mi menciis hieraŭ. Kai verŝajne ne multaj esperantistoj memoras pri li. Do mi legos el paĝo 222 el la gazeta artikolo El Lingvo Internacia. El Essen, en Germanujo, mi ricevis la tre malgioian sciigon che la sepan de novembro post longa pazienze el portata suferado, tie mortis en la agio de 63 iaroi Vavo Ho Trompeter. Hierau mi scribis a li leteron, sed, antau ol mi havis la tempon por enjeti la leteron en la postan keston, mi ricevis de la familio de Trompeter la funebran sciigon, cae mi devis disciri mian leteron, cae anstatau gi mi sendis alla familio della mortinto letteron condolenzam en mia nomo cae en la nomo de ciui niai amicoi esperantistai. Mi ne raccontos nun pri la signifo cium la mortinto havis por nia afero. Mi ne raportas pri ciui liai meritoi por nia afero. Ciui esperantistoi scias tion ci tre bone, cae sendube ili ciui, une cum mi, sentas la tutan perdon, ciu nin attingis. Alla nova esperantistoi, mi diros nur mallonge che sen Vavo Ho Trompeter, nia afero nun eble iam de longe, ne existus. Se vi memoras pri la hieraŭa medito, ni rimarkis cune che la figura de Trompeter estis tre grava, sed aliflanche estis precisa momento dum quiam Trompeter forlasis la feron, che tio estis iom da iaroi antau la forpasso, la morto de Trompeter. Do estas interesse scii e la plumo de Zamenhof che li ciam restis in contatto con Trompeter, ecce post la forlasso della afero esperantista. Do tion mi consideras tre altestima conduto fare de Zamenhof, char estus tre nature cae tutte compreneble forlasi la homon, sed Zamenhof rimarcas alla nova esperantisto kai certe ni estas nova esperantisto e char la lettero publicigis en 1901 ni ne plu memoras la signifon de Trompeter char sponsoroi ebligas afero in vivi povi kai pro tio malgrau la eventuala cesso de subteno estes grave doni la giustan locon al ili en la afera historio cae memoro. Cae tio compreneble ne validas nur pri la afero esperantista. Dankon pro via atento, gis morgau, cae, ciel ciam, antauen, sen fine.